ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Chinsa ninye omwancho muligereri che magoroba ya lero yeli tukaligalia chumaine jitariki 23 mutinyo gatano kabere omwaka w'ekiri bubere na 25 egene kionga chinsa nyase nchira yoboikirano chani ngongoro kwaro nyototo nyagiri no itoko bwatrana ko sema menyerero nigo akoro kwa Wilson Makoli na kionga chinsa nyo mwancho muligereri nigo toko cha kurwase county ya Nyamira nemono ebunge ya North Mugrango asokumanjugo abuna aboroki wa Beskuru yobubundi ya Nyamira National Polytechnic litukulia lero ngabanya ko bakora ukorobekana etwanya ko bakorokia gosabako gania amagani au kurwase abarai na nemono hoteneli we sukuru eyo ya Nyamira National Polytechnic mnagotumanya mulikita podcast okara nemambe ya lero imewadiga ya itibo ebunga North Mugrango ase skurega ya Nyamira National Polytechnic aboroki wabaiga bakorokobekana bakwemurugariye barembe go Swanston Semechiga iyo kurengana mo nabarabu etari gwetikana nene chinga kimbra ya ture asibego bakwemurugariye kuborogwe chitaya induge kurira musuntekere bechinga kichabo tuko ekegosogo chase oburende bwabo unalemewa shule wanatukalia sasa kuanzia leo sauti ya mwanafunzi lazima isikike ndiko nyaragweta senjereye yakogere njereye ere megete mono nande gento kende ya kabere kara goite skuru ko sangyo muhamete go ngito kenya togo esibi togo ike skuru kwa sangyo to muhamete aboroki wabaigani go baganiria amaganiande kunyara ko bagakuigwa no mwadimu munene wa skuru yiga unabona okwigora kwegeita
egatia maganiande ayibaganire koegwa ogoto. Na kuna geti nyingine hapo chini inafaa kufunguliwa. Mtu unaweza pita aje 20 kilometers na unaona angalia tu mahali nana. Yes. So igeti funguliwe na hii barabara ijengwe. Infrastructure in this compound and we have to access the school through this road must be tarmacked and we say and we demand. Huyu kwanza principal tunataka tuweke situation whereby principal can hear our demand and we can hear him. So long as hii barabara inaenda kwa national school na huko hiyo barabara nyingine inaenda ikonge imeundwa vizuri lakini inaenda shule mvua ikinyesha igo bagendeko bakumamocho mubunge bwa Rogongorego Mosike Joash Nyamachi Nyamoko asekirengani gaombirie chinseme chigasoko baroceria amagendera yiga asabamuganire gutumikaria bageri garangene serikali kubakonya gwikirano asabeko bamuganire omwaziri w'echiseme gotarere skuru yiga eri kwigwebirere biga. Nataka kuaddress Nyamoko. Mwambie Nyamoko wasitumia wanafunzi wa Nyamira National Polytechnic ni kwenye unataka. Nyamoko nataka nikuambie hivi. Hii maneno yako ya UDA, ile jimu yenu tunawaona. Hii barabara isipotengenezwa within 2 months. Aboroki wabo igani go bagendere ko koroboseria tinsem asebasie kachibara ase okubeka nchira emikorogoto bikabuna to kwende mbeo igo egotebekana moroki wayomo nigatigirwa chingoma chintindi chirisasi chingaki patema gutara gwikase chiabisi chomo MCA bwa Rogongorego rewadi ya Itibo Eginko ripoti rigetasini kia wanchete kia Getembe kurazinseme chiga cha North Mugrango county ya Nyamira inchigongoro kwa Polycarp okara na boigo mwanjwa omorigereri omwamsie we ward ya Itibo omosikilame kionyanja boigo manyikete buna enana nganyaka bagwesoke na kukwanira okorobekana uko samochia abarkwabo asinjira abanyaka bakorobekana uko na boikolira buna nigara chikobwatirana na barayibande bechinzame chikugerania magania ya barki abo kurende ho babolia babe abaremereri egekogera emiroberi yabo amagosa magania yabo nigamange arere chinga kichi nyinge eliko nyaraka bakagoikirani gwa buna anene mona korosegwa wechpara buya abanafunzi kende kionsi onye mutageta access yo konyora gusino mu MCA konyora no mo chumbe let us address it in a professional way onye ne pare bwato muchando e pare you have pado nanye begetase kelbi mboni gatendering ya chakire ngabwatanga teba buna tiganke beke erinde pare yo nyare gokonya abantu abu be ward yane igo para tingo nyara korosiri tukerimo negento geko batendati igo procurement rigento kubuka rero mambio gekore une county twabegete 20 million cha street lights chigo konye county engima abuna inje naona atebete nango kwana no mugavana erinde tunyare korigenjera turanyare gokonya abanafunzi aba erinde banyare konyora oburabu botambe epara eri korurogoro mpaka mate is less than 500 meters lakini sikoriye libonyunyu gari nindo setie para ya avocado oje kenyoroga nindo setie para ya buombui nindo setie para ya ndrumo oise korie richi para ichionsi ndo seti eba thana mugara muwe na kiumpe lakini aga para gasinini na ande gatari asende ngakobeku mono una ni excuse emekutano nere yatebigu yabekire egotaite gosarie rieta lakini nabantu baiti botari bantu bare bariri naona gotano nde bwensi ochiete korigichi besa nango sariare kende nachi goteya abanafunzi bandamana igoro ya Nyamoko gose igoro ya lame kinyakianga gose nana nje ndamoteina just shame on you chikura ngoikachire na ande stiri chikura nyato kunyara kuira tagutumeka abana babande bobe mpaka abana omwana akonyora makwiri orengo omwana umusinini amakwiri zotarengera dina gusengo chakatore meroberi amatangase ward ya Itibo pole sana se family abantu bonse bakenyoro pole na kenyoro Rutland asogosirio mwana kwaya mwanjete mono na no mochumbo ibakora amaigoro ye pareyu mochumbe takobuka itukuri momoteina kwa moire 2 weeks na nyare korosie pare ria yebekera ami okachi besa begete muka kwenda kurusia bekera ami nje nako batei twa communicate no mochumbe we were in a phone call twakwanire twarengere togokonya abanafunzi abo lakini nabarabu mbabwata leadership yabo batosike una na indu tobasigete
Manager wa BC yomuumara bwese county ya Kisii nigasokere tukulia lero na gukwanira makongo babero gwetera chinga kichokorobekana ase chabise chabe chiko saganwa kera chinga kichokorobekana ime yomochie obosongo anamono litukolie goro chinga kiabasa bari korobekana ko inyura litukulia sabasaba nibanya takabago sagana chabise yo ase chabise cho ase entunda ya kane na wanu gababolti chabise chikwa amaskani mnago tumanyi mulikito Daniel Onteri. ABC Women Rep we county ya Kisii Muske Donya Doris Aburi ase ukurubekana wakira chingake nigo yabere gati ya chiria chigusaliwa nase ntunda ya kane litukole igoro chingaki chokurubekana wa sabasaba magachaiga nigo hasaletiwe birore nebintu binde kubunwa sense meyo igitambukiro kiagikiriwe nabubwatani kurwa sector au igati abo bisa kurwa cia BC yo bakoragwa no mu manager we BC ae umusubati Happiness Oirere igora abantu nabo bachita office bagate birore bagasari umurembo urengororo abandi baito banyoreta amajera of which bachire ba reportire ande kera abantu bakora maandamano usi ntu akarorera bintu binga bune biga actually amangana twarorera office yo mweshimo wa Donya abeira mange wetani nonye na mangana ndonsi ense yiga kogera kirenga kikera maandamano akoba acha batochegi toroche bono ngabarorera umungina koba mbataiti ko muamaskani aliaye yoko bomongina bwe county obatenenerete ukwana chinga kicho nigagikeria ukurubekana gotarenge kwa mochoko egento bono kirirete nonyino kore marigwa kubokoreri hase chia BCH abantu mbale batagete obusaidisi ku office yo mweshimi wa Donya batanyare konyora singenjo yebinte biga bigokoru bono kirengaki amandamana aba mwamwatire birore kirengaki mwate birore chinga kicho nigo abonchorore kurwase omocho bosongo abo bari gati yabaria babere bagokonyeka kurwase abisi yo Muske Donya aso gwekinia aso bonchorore babo babere ababwangwiga kuwekeria obosari obwo bagosereria gochigotiga obonchorore bwabo nakogenda gochikolenda ro baraboka banyene gochiasa matukale bosio onyo bosaria hasi chia BCH bogocha kugendererwa na mono chingaki cyo kurobekana egatendo kiegare kiarenge gatende kebesana buna bangina nakigwatororere gatwachire street togokura amandamano ntonya kaneti lakini yo tokoboria sababu kikera rituko amandamano bagakoba mwagenda ofisi yo mweshimi wa Donya intubu nabangina twakemeira ringaneri kanya mubwata amandamano genda para mokwane birangara libyeno bigwekane abana chance twabasabe kanya moko genda amandamano eshimu ofisi ya mama ofisi ya mongina gatokonyete abande baito yatokonyire ingoga gutore chibese chiangafu koruororo abangotoere chipaseli akimware guancha motigana na ofisi yo mweshimi wa Donya. Kwa hakika waliharibu sana vitu vingi. Kwa ma estate pia waliweza kuharibu vitu za watu. Walipata gari lingine huko Nyanchwa, walishambulia gari wakaingia kwa boma ya mtu wakachukua vitu zake miwa nini hawakuona. Mimi sikuona kama hiyo ilikuwa ni maandamano, lakini ilikuwa kitendo kingine. Manake mimi najua maandamano inakuwa ya amani. Tafadhali jensi, hata mimi ni jensi vile niko hivi, maandamano iko sawa, kila mtu ako na haki yake, lakini ukiandamana jaribu kuchunga sana maana ujui kama kesho utahitaji ofisi ya mama. Leo umeenda umeichoma chini, kesho ama kesho kutwa ndugu yako ama dada yako anataka kwenda shule. Mtatoa wapi basari? Wamama oye! Wamabaria! Kuna siku tena ofisi ya madhe mtu atakaribia kwenda kuharibu. Kama ni hivyo, kama ni waandamanaji, sisi wenyewe tutalinda ofisi ya mama. Mimi mwenyewe ni aba defender. Tutalinda ofisi ya mama, ofisi siharibike. Asense mwende nigo babolia obutuki kwango igwa elio abakagirwa bayimukirigwe getambo kiregetindi kerichiko nkurubotherega seni kiagetembe elitrene nguruko Daniel Onteri na omwanjo muligererire tukali mulioka magega yaba MCA ikomibe bunge ye county ya Nyamiragwa kwa isiko nigo ibirengere abigande kurwegwa nene mono igoro je getambokerekyo na bali banyataka bakwe kule gatinde bna andonsi bali konyara kabaga kora namono abamsiya banyataka bagwa kusiko nigaringe mamije yali chiko iwango igakorwe ibirengere biaye na mwamsiye bwodi ya kyabonyeru omuske Vincent Penecha na bigo omujumbe webuge ya West Mugirango omuske wa Kiri Steve Mugaka munago tumonye mulikito fatika December
Rituko Eremorioka riaetire maiga yaba MCA 10 abwo konyaba gwikirana ase bikaro bya bunge mashinani oseri wa korwase bunge eyo nabande babere kwaewa egesuro kyo gotaikirana ase bikaro bya bunge eyo nigo ase bikaro bya rero mugaso ebyo byaragwa no mokonyi bwo monogeri omuske James Matinga nigo aba MCA abaiga bagania komanyiwa inchiraki selection committee ya service board ya choretwe na boigo inake board ye municipality ya Nyamira na keroka boigo bachoretwe boigo baganirie bamanyiwe inake mawaziri bw'oburimi na boigo obutugi Peris Oroko aringoretiwe goika kwaewa emeremo no mheshimiwa Vincent Thomas Penichi ndo msewe wodi ya Kionyero na ndogo ya assembly ya Nyamira ndo deputy chief whip wana ende ndo chairman the committee transport roads public works and disaster management tutaite kumanya abantu bali kiru in the financial year 2024-2025 bonds ngaibago colleagues mbara bibale ngaiba correct interview advertisement ngai arenge chibesa irenga bakori ande budget kibago tumia umuwasiri uri agirgacha iga chorwa iga ribunge mashinani agakori gu fetting bunge mashinani naende agatianiwa agarade bunge mashinani naenda kaiwe gasyo wasiri asagirgacha we want to know ngakiaro office okwana boigo korase ebunge ya Nyamira omo MCA Obusamaro Charles Kiganda agania komanya enchira chibesa chabete chigutumika na inkorwase budget kim engana ya iwachinguru nomo MCA ugachuba Henry Obwaya. How much money for the entire period of bunge mashinani was received and how it was utilized. How each member, be it an honorable member, be it a member of staff, how they received the money. That information from the board should go back to September 2022 to date, with a breakdown on how much each member has been receiving and how much the previous board was dispensing the money. Homo MCA Omagombo Mindariesh nigo agania komanya ningo oenanete e budget go chia bunge mashinani. County fiscal CFSP that was taken to Mashinani eventually passed at the Mashinani before 29th of February this year, which of course was later brought to this house. But I want to know who authorized the taking of CFSP to Bunge Mashinani. Yansema yaye omubunge o West Mugirango Moske Steven Mugaka ogokeire egetambukiro kyaba MCA kubatumaka aba MCA abaiga 10 na tenenete ngakani abana bali bangairanete babugoretie keburugo na assembly babwata mashinani nkabakani bosira muri bakatenena bakangongora nelichiko lyake nyeri goteba ekero kwaborire bunge galia chintunda isana isato chibwate kaine aye kwalusirie kerogo kiao yabana bali bare kondama nari gukurira nari gokonya karua bworo sana asemore genda asemwari getuko kolegas bakanga ekero lichiko ligoteba nga bakorire etamu yabo mara 8 bagendeka batwera genda tebe nga bantagwa bero bisimwanje. Hiko ripoti Gatembe kurasa magacho amanene ye bunge ye kaunti ya Nyamira ya kutoka Emeya ward ya Township West Mugirango Jefatigad Kisemba Mwanjo murigereri na ba menyi be wodi ya bokeira niko na roba sokire na ko kare gatambukero kia omwemsi obo sirete jolyo mbongi ko boyo mobo asibalibanya takabagwa kwesiko ne bunge ye kaunti yo ya Nyamira. Kolenga muna igoro dende twigwete egento ya beneti omwemsi to jolyo mbongi kurusi ase bunge muna intubona abantu bakuruga province ya Nyamonge ntwago getege kona abandi turene bikoroto ase nginjo
otokosara iria gekone tari acha na intu mune intu abantu bakuruga iga bukeira ntwanya komorora na kurutwa kumagete chikura chibare chireire otokugware guchimigori mande lakini bono mune nyabaro itakorete gasi engiye bagatema chuchini mpaka bakamubeka isiko bono twagogete nende ogosaba none karapiri tugosaba no muchaji ase koti arachi kwenda gaki nera akore muna bakorete turagokege kone inche narengo mustari obosio asoka choro mumuro yekiagara no mwana boda boda orenge oyo choerio mbongi yo bokeira bana ibrangu etibia renge lakini tokabuga ngoja gorie gubire egatoka buna byagundire akaro byagundire bana twaga nintu ntwaro jo nyabaro mbiakorete kiagara ntwa bwate mu MCA kanyo toirete na maja moirete lakini bana ndo nyigwete buna naruse tigwo tigagenda biya toje torare nya ntoko chore ruo yonde tochore runya ntoko chore tigatobe buna nyamaiya na machora lakini ayo ngonya gutunga ina misini toka ngenda gokora bona ani bona tuchandike tichipasa litari gotoa lakini bona gaki birangu eti byagundire tabatari gakiri bageriria tochora omonto tobe kororo atokonye muna nche no rosumo kurunya monge ebara yari metwe baka bare bi bagotara gesona kiane ndare tege ese getanda iga nanyora nga barache nyomba omo barakande choro monto mu yatokonye turi tayari gochora obochori nekero togochora obochori lazima bono tochora omonto omaete genta gokora na abalimi korwa se county ya Kisii nigo banyara basemia na megiriri tukulia lero igoro iyo gokora obalimi bu aza chingira chirichiranya ko bachi ko banyorera engeli ere igoro aboigo gokinia embirengo byabo byobolimi na iligesa korwa aso emirimo yabo yabotambe iyo bolimi munagotumanyi mulikito Dipon Asanya. These members don't need handouts. They need an enabling environment to grow their crops and to do business. Indeed, that's how we can grow as a country. That's how we can grow as a county. Nigoria rengeri tukolinene asabalemi gochengero konyora kwa mukyobo woko iboria ebimeri naboigo endagira. Amalieta Cyrus Masenge Unyabichande ndenete department yekorokude yebiasara Kisii County lere twale ngomo yega wogo chengera lituko lya ushirika esensengima na intuga Kisii twali chengere so bwagare kya aba member bonds be cooperative ba kiramo koligere nara liba kolire wetere cooperatives nande kolingana ne serikali ya ito ye government ye kora odumo governor oito Paul Simbarati abalemi koruchi sector ao imeye county ya Kisii ngo bayikirana asomo yegoywe ime yegetikia Gusii Coffee Farmers Cooperative asebono baba bakoegwa ogusegetwa kwa konyora obuya bwokwerikia na kubwatana asebyombe elio banyare ko babakogokera ogusirwa nonyekurwa se serikali nande momaete government yabekire chinguru SH cooperatives elinde tunyare ko batoko beka abantu baitamo banyare gwekonya nebimeri biri tokolema ese Gusii muna chikawa beretram avocado na matoke ejine chivalue chain chiko kora buya ese Kisii serira barieto lya Kisii youths to join cooperatives kiagera boniga cooperatives yaja ku embrace ngento kura technology igo nabeko bwato nde bwensi no embali abana ba minto bale isiko yense tiabacho ini cooperative jeito chinyare okina abande bonse Gusii erigereriwe nechinze chionsi mune county ya improve cooperative to another level okubori okonene kugokore mechande yerenene abalemi bagwetera nokurwanirwa nabarai anene ase serikali anene unenchira yemo yokobeke emeroberio yokobasira ase sector yoburemi naboigo okogorora chi sector echichoburemi chinsemo ao. We have had issues of membership, we have had issues of dormancy, we have had issues of as it has been highlighted, issues to do with digital, digital, moving forward with the digital era. But you see, that is why Waziri has said that is encouraging that there is a bill at the Senate that is told at the Senate for the last 1 year that intends to address some of those issues. And we also want to support what he has said, that if possible, that bill
should be fast-tracked so that at least we have a better document that will be able to support our movements. Kuripoti kitaseni kia ukia gatembe kuruiga daraja moja kutoka Imeye kaunti ya Kisii litirane nkoro kwa Dipon Hasanya na mwanjo muligereri bunenjera yamwo yogosira chisemi chiebirasi byanse gose ECD nigali tukolia lero oboteneri gwe county ya Nyamira banyaka babukoigora enyo obukoigora ekrasi ya ECD ase skulu ya Nyaronde egotoka ime ye ward ya Nyansiongo ime county ya Nyamira asebo igo banyaka babakolia eiro sumuwasiri bwe chisemi anyara kabagakolia bna nebaraji gwekerania amagania ne irabaliete yogochikoena na erongoli gochesabana bekrasi yake gose ba ECD. Siku ya leo tuko hapa kwa hii ward ya Nyansiongo kwa shule ya Nyaronde kupokea class ya chekechea ambayo Mheshimiwa Gavana ametengenezea watoto wa chekechea. Katika hii shule tuko na idadi ya watoto 50 wanaosoma katika shule ya chekechea. Tumefurahi sana, wazazi wamefurahia na watoto na walimu wetu wa ECD ameprovide class ya tudo ya kusoma PP1 na PP2. Ndani ya hiyo darasa kuna meza na viti vya kukalia vya watoto. Kunayo lockable lockers kwenye watoto wanaweka vitabu vyao vya kusoma. Kunao tank ya 5000 liter tank kwenye watoto wananawa mkono na kunywa maji, na katika class iko well lit, iko na electricity. Na tunashukuru sana kwa sababu sasa watoto wetu wako na conducive environment ya kusoma. Baadhi ya pia programs zingine ambazo ziko katika hii idara ya elimu, tuko na mfumo ambayo Governor alitangaza wa kuletea watoto fortified porridge. Hii fortified porridge itapelekwa katika mashule yote 408 schools within our county. We thank the governor who gave the school 2 classrooms where our learners are going to be. The environment, I know it has changed. What I can promise the governor and the community of Nyaronde, I will make sure I will maintain the classes and improve the standards. Mwanjo muligereri goikira buno tokorera kionga chinsenya senjira yabwikira nunche nigongoro kwaro ni ototo nyangire kuranse memenyererio ni gote watera na Wilson Makori na boy gansa me transmission igakorwa DJ Atsan gote Kevin Ongeri na nigongo gotiga sense ya kabero nyole obasemi abwa gatambe kuraso mugaka ochoi Nyambasura na igo twakuganira botukobya Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo bangina ninjo. Bori oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo. Bori oguturengi. Oguturengi no munyaliba mo torenge umugambi w'abanyaliba ali, umugambi ligwono, matentu wata bagambi amagwono nabagambi bebisiti. Abagambi bebisiti nabagaye tawazunga APCT XY, APCT. Bali musonga ajeta akanyora akababeka abunga inchwa no mosome mo babantu amuko bakuru ko mugambi gete barukulie teliye batizoro matayo ratemo abandu bakuru barukulaba ni mutaruki magega yabwo ntu abwata bagambya magwono buno bono yo guturenge unanya mwamwitebo ine ligwono ba musanya nduzi no mugambi gwebisiti bono yo likuru ku guturengia umunyalibali igare ngo mugambi umanyete ngana buri yango guturenge nole na ligesere na iberi ase nara akurgunya giturengia kuta kumanye ngana no mbono nkole ngi nkurunge ina bero yo kumanye ngana abantu bale ko ndo baikaranza barengereri kabisa bamnyore ngana bono mugusi ate bana ki boli oguturengi namanyete mbara mabene itienkyo mbara mabene ororiyo oyo kubarire ta maberi yoka tagutakireti mayandonse ta maya tagutakireti pi osino muhama to yoro kurumuinabu osino ndoro lire bwo lire mwana ndo osina abandi rabatumira abantu bose bakaligo sengo uchimaiko osina abaga bandi bo muchibondo kero kendo bete nangenjo gete ubwato buyose seniri bono yo mo bana kona bona bakona kobona musio ibero iga bakona bona bayori bale bantu beli betu mbale kusi libetu oli abedi abwata wole mbolemo yabwata mpanda bakana ne chingoko pakano ni chinsi bagara montabu wateli betu kabisa ngombo uchi kuboka mwe misumali bekeire neli betu kei boli oguturengia boli oguturengira amate ngambara mabe oyo kobarere ta mabe
neitienkio Magaka ninjo, ninjo remembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi menseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati wekari guri ria bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochogane chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na buigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka kimya